Down in the deep, when your brain goes numb, you can call that mental freeze. When these people talk too much, put that shit in slow motion, yeah. Yo, halo teman-teman, kembali lagi di channel editan yang dimana menjadikan video gabut, boring, dan gak jelas lagi. Di video kali ini kita akan melakukan sedikit tutorial untuk para newbie yang mau main. Itu pun kok mereka mau, kalau nggak mau ya nggak usah. Dan sebelum ke inti videonya, gue mau kasih sedikit pengumuman dulu yang buat konten kemarin soal konten ini giveaway. Nanti misalnya kalau ada yang nanya, bang kapan giveaway-nya, bang kapan hadiahnya, bang kapan pemenangnya, itu lagi diatur ya teman-teman. Jadi tinggal nunggu waktu doang. Dan jangan khawatir, kita ini gak scam ya teman-teman, ini 100% real giveaway-nya. Dan ya gue kasih saran sedikit buat bagiin video ini ya guys ya, buat tambah ramai gitu kan yang nontonnya ya, biar gak rugi gue buat konten-konten giveaway kayak gitu kan ya. Mungkin segitu aja pengumumannya, tanpa basa-basi langsung aja ke videonya. Oke teman-teman, sebelum kalian lanjut dulu, kita buat akun baru dulu. Nah, bisa nanya, bang bagaimana buat akun baru itu bang? Caranya mudah ya teman-teman. Kalian bisa cari dulu nama kalian mau apa di sini. Ya gue mau kasih nama apa ya? Ngedit aja lah. Oke, kita kasih nama ngedit ya teman-teman. Semoga aja bisa. Dan setelah itu kalian masukin email kalian. Gue sensor ya biar nggak ada yang tahu. Nah, kalau sudah ini kalian langsung aja register ya teman-teman, jangan ragu-ragu. Nah, kalau udah ini nanti kan ada tanda-tanda gini, peringatan gini, kalian jangan langsung skip ya teman-teman. Kalian lebih baik screenshot aja ya. Nah, screenshot aja ini peringatan ini, screenshot. Nah, kalau sudah di screenshot langsung aja kita skip, langsung login. Udah ada di gamenya ini kan, kalian harus selesain dulu tutorial dari bawaan ini gamenya. Kita skip aja kali ini. Oke, setelah selesai nanti di sini ada yang namanya barisan WL itu ya, kunci-kunci ya. Ini namanya WL guys. Kalau di harganya itu segini. Ini namanya TL ya guys, titanium block, dan harganya pun segini. Dan ada juga kunci-kunci kecil ya di sini. Nanti kita bahas lebih lanjut, langsung aja. Dan ada blok-blok ini anti punch. Jadi ini blok udah nggak guna sih sebenarnya. Ini gunanya itu buat player lain nggak bisa mukul kalian. Mungkin gue jelasin nanti. Kalau ini anti drop, kalian nggak bisa ngedrop item apapun di word ini. Dan anti telak, kalian itu nggak bisa ngomong di word yang punya anti telak ini. Oke, langsung aja skip. Nah, kode ini ada hal yang paling penting yang harus kalian lakukan teman-teman. Kalian bisa ke menu, word menu. Nah, pilih yang atas, pilih ke active word. Kemana kita kesini ya teman-teman. Nah, kalian bisa nanya ke orang ini, siapa nih ya? Kita sapa dulu. Nah, ini nih. Kalian nanya nih. Nanya, "Bang, word baik box di mana?" Nah, kalian tanya gitu. Duh, maaf typo dikit. Nanyanya, "Bang, word baik box di mana?" Gue salah ya, maaf typo dikit lah.
Kalau dia nggak tahu nggak apa-apa guys, kita bisa cari lagi yang lain. Oke, tunggu. Oke, katanya gitar ya teman-teman. Kita ke gitar, langsung di warp. Nah di sini, nah siap pukul, siap panen. Jadi kalian tinggal pukul aja bait blocknya. Nah nanti itu bakal ngedrop. Nah ini namanya ngedrop bait ya teman-teman. Kalian bisa ambil kalau mau. Tapi kita incar XP di sini buat upgrade level kita. Cara mukulnya gimana kan? Cara mukulnya gimana bang? Kalian bisa pencet ini tinju, pencet aja. Itu mudah. Tuh langsung level up kan? Mungkin gue skip dulu ya sampai level 7 atau 10. Standing on the edge of a cliff, realize there must be more to life than this. Reaching for the stars, traveling so far, like a dragonfly. Just grab my hand from heaven send with me tonight. I run away. Oke teman-teman, setelah kita panen ini baik boxnya, ini udah gak bisa nih, udah gak keluar nih. Dan level kita juga sudah level 7 ya, bisa kalian lihat di situ. Nah langkah selanjutnya kalian pencet menu, word menu lagi, pilih yang atas, yang paling atas ini, add one word. Nah ini udah kebuka ya teman-teman. Kalian pencet kado. Gimana pencet kadonya? Kita pakai obeng. Pencet kadonya, claim. Oke, kita dapat games. Yang atas juga kalau perlu. Oke, dapat. Nah, kalian bisa lihat gamesnya yang kita dapatkan itu sekitaran 3.000-an ya, 3.400 lah. Nah gimana cara beli WL nya? Kalian pencet menu, pencet shop, logs, dan ya tinggal beli WL aja. Udah mantap. WL pertama kita di word ini, di akun ini ya. Dan bang gimana kita ngelok word bang? Caranya kalian tinggal cari aja wordnya yang kalian mau. Entah kalian tulis, terserah mau nulis apa aja. Oke, ngedit kosong nih, gue lock ya, nanti dapat achievement ini nih. Ya mungkin segitu aja tutorial buat kali ini ya. Semoga bermanfaat dan terhibur ya teman-teman. Oh ya btw jangan lupa like, subscribe, dan komennya di video ini. Sampai jumpa di video berikutnya. Adios.